Mwancho muligererio Gusii Voice nande buna nagote binko chande senseme ende etunyari ko igumugano kurwase side ende asenke ende akabere kuruchinse michichantana boge sinsi umwaga ma ward me ye county ya Nyamira e constituency ya North Mogrango na igraso muchiyoga tigatoranyora abaiboli osabale chisokoro chia omumuro yoga nere baratote side ya story nere liega oyobete nere ka wisungia se asenkeiga oyukara senkendo nabo igotiga tuyuna barabu mugano bonorori elio tunyare gukora kurwa chinseme chige Nyamira magnate nkorwa. Karibu sana mwancho murigereria no twikira somo cyabuna naika gotebia tukwa nabayiboli abubare chisokoro cia nyagusira nere muro yobete ka wisungia senkeiga nere barabara to rese side ya story. Karibu sana samalita ngakikoro kumwaga Asamarieta nkoro kwa Ezekiel Nehemia Nduto. Wa Ezekiel Nehemia Nduto. Nduto. Emeta se kenyorogia ntana. Yotoka Bomwama location. Yeah. Nyamusi division. Nyamira North Sub County. Okay. Ayere Nyamira County. All right. Pole sana sogo sirili guno mocho kurolia. Kekusina mwante ya? Lakini kekusiyo ngino mwana wano rende lakini mocho kurolia. Okay. Mocho kurolia ya kwa Samarieta. Pifon Thomas Yobale. Soba ni konge. Aiga yaro mocho kurolia ano amatuka manga akomenya. Akara lengo mwana omoke mama mwawa ro mwisiko tarasoka. Okay. Akara monyorete akamutigero mungino nero marerete. Wanegrai kwenda primary akama kwenda Ikonge ajo soma. Otherwise nendegrai to secondary na ndinga moleta wana ninja na mwirete akorete kuruikano St Paul's Kano Boys. Okay. Wana university yango kwenda. Oh. Kano Boys ya akorete kompokoro umwakoli. Okay. Bono amatanga narenga. Kanyo mwana naro muchaiga mwana uri soka kwa Nairobi. Omwana wa Narikisi University. Okay. Nere bajete asinga matanga yarenga moina. Nere bajete komo. Ono obutuko tware to mubere. Oigo mumuro kanye nere tamenyetia. Tamenyetia. Bajete no mwana bu mwana ugo. Okay, amatanga singijo mugakuri. Matanga yanga. Okay. Karaba be university bakorita matemwa nari bajete bono. Bona kaimuka kanda matanga. Tware to mubere kurwa korumocha Rikisi. Akaranda matanga abo ene idogoterwa akamenya komera musani oyo mwiseke bibaro musani wako wana ntoko na yabete neri sanane ya butuko bakamenya womera na sanane ya butuko njera bakachaka gutara bakogamba ku school eri primary nero jumwino egorokura tandi wana katiabo teriarwe kore barenga abantu batano baka bono mwerio yana badi bitu baka exchange na omwana ya mubeterete eskuru una toka te na como bete eskuru itanga ndo kate bua na mboto lakini to ya kate bua mubete eskuru aiga nkoro ona kare ya baigo sokoro omwana onya gusira muiseke otu akresi misanane ya butuko no moto kororio oitiro omwana onde omyaki onya getari okure toa de porende wana wakeria kabere na mwana uri okure tokarare angange ndo kwa no to karake amokwanda nyomba indu twangene mongina ntutweka tokaimokere butuko tokanda bako twatende pora ya beire tokaya no mwana oyo bono betoria akebisete tokateba tigabokia tomanyerenda so mwana yagenda gokia tomaye kubwatania mangana irende akatora matanga tokaira na kwa nyomba wana tukanyerende togenda matanga twabutira yabera nge saa 3 saa 4 toimokere na matanga togocha ritukore juma bono wana nchuma narie omukendu ya no moke oyo range na senyombe yue hiterete narie akorwa ega chokenda kurikire ngaki engori erie kare korobe sune ne gojanga kiaba unique yanya kobaria wana inero gerete tukaya kokenda tukanyano esungeti wana rende omwana yuka bana no bawerete yone omumuro yiga anga kyakurukwa Pifon Thomas
obare before Thomas igona America go soma sai no America eka kuru school na ko baga kuru school no monane no agocha era kuru school ngaki no maite kuru yo bwanchani obwo no munyaruko yo obwanchani obwo no togote no obwanchani obwo eba manyana nteno munyaruke wan bonto nyote obwo mugano aigo una beira ego na abore ti omwana oyo nyaruke yo ekara ba ko banana na ege ote te gontiga ekara manyate bano musani mwa ya manyate bano musani mwa ya ko no ote te gontiga na como beto mai ai bono report ye karo gutema kunyichunguza bono mai bono mate mangana bono ngonya go chale bantu bari barengenere na ni inki bakweresa kiaringi okweresa no bwanjani obwo kende nke oge barodiva ekine yo kamugoneti torochie side elia abare ororo muskenale urengo musani ororo okweresa kiaringi aiga muntu barenge mumuronde go senini onde naro let reporting kiaringo botko report ende wase mumuro yenga kibona yo mumaito mochikoro yoyo imbwa kiabugate type kiyo muntu ore inje unamenyete ka no nyomba aho tenero guturugera ekarara nero guturugera school ninje ngogende nje mutenete kumnabuge kano ninje mutenete totanya kore ko sorinde nki ke uranyale nki kya chete ko babona bakagike kaba ekenento nki to kumetina nki kya ngendo kya moga jeti paka akaja ko wito mwana oyo ogana aja korale ne wono mwali nere tige kore kene kyo ntento kumetina enyombe yai teretene yango eyo mwana ono manene oyo taya amenyete nyamira bwana ene nyamira kai wali tukelia rendia nsanga pia rwete mochio kwenda kubuta mbo libo tukachete na mochikoro yo ajita ka karangirwa bakoje ndagira ku nyumba abo no mwana oyo ndibo lyogenda bakaragira sambiri akajiwetyo ne tatogende oyamute anje bono nkurarande oyo mwana oyo ndibo yo nkura akaru mupira akumute bono ala sirinda ite kurara ori akanda bweka eklipingere ndoche okweresa ngane mbotamo betete information ye nkoronga yirwe sokoro yaye ekera ngakrete simtogende tabako sokoro yori muisekoria ero tateti na mubiri temboto bono abakwani bande nende bakamaja tatete na mubiri tenda lakini aba ne bone kera banda okore postmortem bade na abete twenkoro bate nga postmortem bade tera koru yani kera tinya ketali bono abete tu asenkoro kera ba igetu bore na baro chasa position ya bete okay bono linga ni sofa buna to kwana ga wikira ga nandaiga ngaki mirobeliere sofa bono serikali njaite askari baite korwa sub county bakairo nyarukeri bakamuira mochari private oyaja koirwa late afterwards to jibone ya kwa discovered oria kairu butuko oyaja koirwa bono wakire ndo bono wana kare twai ko ni mboltinga ke mwakara mawale tare ndi private kwanda ase echano ya serikali na polisi ya decide ya korati asenga njuri motangani are tu wana kare twai ko para umbato tebe tirende na askari abate una kare tu moiki moja ai ki moja bono to ko report yeba askari abate wana mucho muri kichu ya postmortem onde te yo complain yo wa accuse onde gara oyore ko accuse okure nere mubange mucho ko ani mebere ngina buna ta sogeti are ngai yamete ngina buna ta sogeti ya okore ke barua maseno ke barua yo wasomere na watu mwana ndole school le tongo monore primary body bono gwikira iga kermo bono mwairu busore ngabano mwana ni momulete mwana ngai yakwa ni wana wana ajikwa ni sobongina sobongina yere ikonge ngina mangana mwamoire ngakia kweresa bono kia oteba oyu mbotu kaiko mbotu ko twa mwa kresi miaruete maseno mbotu ko bwale ona lia iko lakini rende wikiro kanya twa ikira wa se soborende tuandi robe omochando yuche community yororo twabate bonde ne boryo musigo yu kyaro mwana no yeno wa okay akarmo anda somo chulio moino akarmo agamba na barabun kibate bari sokore yabonja chita igano ne rioro yebana twate na kende ke ebaganyete report korwa
soba ngino mwana onya gusira nere bara wata tena mbada wote tina na maybe na bwate chinka ibere oyo mwana oyo ngina na bwate chinka ibere ono mara confirm exactly nanga ya wentu yotindeku. Okay. Pole sana ase ko siriliwo omwana oyo bono so bono bunayo mugaka kero bigento buni gyakoba bono singe ntore asembeo abantu bali bagotegerete bakurigerete advice ki oraruchi ase abantu bakotegerete gosabi ibigori buni biga obwanchani bonge buno boiga ekere gento gyakoba mangana bunayiga maybe na mwaka nburanyore kubwato basemi oraru nje gento nare gotebia especially ekegori ekegeke korekana na abana agency ande babwato bokongwake bataigetia abantu abanene abakoro baba device into bagokora ekiara agency ekera decide gento tabwatie basia na ende monanene na bera abeno no mwana onyoro kare korie gento kerio tamanyiti mukora mureke chichense kare chokora no imandamano akorora elino muskari wate bunduki korwaria lakini achora ligena akumnyokia muskari wate bunduki yona wabumba bwatiri basia na igo bo negento ke ngeto kubasabira chichense chionchorerie mwanane ne bande kanisa kosemba onchoke elino ali barakonyeka lakini kinaye korwari basiane ase familia ya moino nero maybe karba umerane video senje twakorana barona na bolinga nkiora batebie baise gotoka banyarorire onye buna mutara na barona baboli goronki barakwana gocha senke nkiora batebie nje bari na baminto bare leban so korea omwana onya Australia ari kasini yane wanaenda una bairi baitanete wana onkelina tegata somia bana babi wari bibike bibwatia machikanya sai baike kanisa na ende baigwere batige mwana ebinte ebimache binge bikubasari na ende kare gento gia chira bokongu ari chire kara bori musanio advice na ndakore gento kerega na kiorochi na bokonyo osoki information yo tebionde bagokonyo bagotebi nki wenda gukora bia mwana omongina nima no bwate kendora mente buno mugaka kwandreiga asa Marieta Meri Nyanja Monduto omwana oyo omochokorone oyonyora tu omochokororia niga agasomire akara soma akanyorera omwana oyo oyosirete iga nabeire ngomorera paka kurunasari paka akagenda primary akaenda Ikonge akaraenda Ikonge lakini tari gotiga gocha nabagocha nkonye gasi omwana omuya omwana omwororo nero gocha nkorere gasi kiagera totigarete no mugaka oyo igo nana koiguma nande gosenaki na musani oye tana koreta gaiga ritukoritanga nari eri naigwete ngana bwato musani bono tachieti na totebia na ba oye tiendagera bakaragererio bakagenda nsambiri agasoka lakini rende ntutukagete nyumbare ani osokire ono sana ne ina litugocha gwakeresi mingo omocho koromba mate gosino omocho kororia ngo mocho koro akorireki obetire omwana omoiseke esukuru tugakira ende bagaka ende eria gatatu riori tugatebana ki makweri makoro tiga togende toigwe yana ndi mubere no lense utakire kwani gwijuma igo mubere no lense wechibona mubere muno ochete ntuchieti gokunulerwa eri nari tochiete rioka tukarora no mubere oyo eri nsanane no tugatebigwa abana baria ebachanchira iga bachaka kogenda gochimuinu nari toigwete ng'omwana obetirwe esukuru gochituka onchoka igo lakini omwana oyo tomenye omwana oyo utana gokora kende yonsi ende tari kurama onye mbona abantu bakumete tari gukwana egasi gamanyete na ende konyora okorira amatemu university ari gocha kogenda
ekarachiete botukeriga omochukuru oyo bono bomomuro oyo gosoka ere natigarete nyomba amutigete nyomba akagenda bieka gamutigete ekero tokomoboria amutigete nyomba akagenda bweka saa 2 namweresete kende tamweresete kende nero igo wetira omopira akare okay nende gento tweba ekero rituko eri bona achiete gotoka esimi nechete iga abu n'omwana korumoina iga akareta esimi eyo nche bono nkorugura abunde nkoruguna esimi eyo ng'a korumagega rirube ndiro oyo gokwana timoikereti omogaka oyo omoikerete bono nari eri rirororo rigosomeka ebinto biria rirube ring'aki rigosomeka aganta arigete akabeka kure esimi magega arigete epin number ne namba yesimi na akamaya kulika chimessage na kire koro number 1 mpaka 4 lakini bwana esimi eno na bantu ba citizen yakara bacha batema kunyigora bamanye na message kire ime ebasinyukira password ibakolikie njire nde wansi yasinya maruba yuli message jinga kiachirigete naki kiari pin number begete yoka akata 1 2 3 4 ya kama kulikana ki message njire sesi mime 1 2 3 4 iwane simi yasinya go esimi yaronero mungana makongo yasinya mungina bono kulingana naye bono so far nkiora nyari gukwana sabantu bagurigerete nabo bagotegerete kere mangana igabe iro unayo mongina ekera mangana yabeire bono eto gosabira abana abekiagera babeire abana ekegori ekebe tugwenete kubasabira erindi bagende kanisa batige ebinyugu biri bakonywa enyasore n'amarwa na bibi abukire batige bagende chikanisa basabirwa ororo na into tukubasabira ni kurutinka mochori moino gali bono roche baene timugaka abo igona makweli andachire ayo mwana obo efamily elinki oranyetebi ndanyetebi banyare ko bakorema nende banyare ko bakorigerera Nyasaye ekiagera nere omutori uratokonye mangana tanya korukando mangana tanyara ko gakorukando bakonyabwata banyare ko bakombi ekiagera ekiabeire oyo kagere komoita nere tayo omochokoro oyo bono ore ngina kera bono ngina nero omochokoro nere bono nkiura mutesi nginje bono nere omwana oye osirire kali ngega nkiura kwane gochesa nchenga motebi areme kiagera ekiabeire anyare ko gagosaba Nyasaye amakonye elinda anyare ko gakorema ekiagera tariere bwika nende bono togoteune bigori bia bono ebire ebibe ebigokora kende gionsi batagete gokora lakini tokong'ia masabo obwanchani bwabere boko bwa abana b'eskuru nonyare kurungana gochesa abana b'eskuru gosaba ibori babwata abana bare eskuru mangana ayo obwanchani bwa abana barabake nkiora kwane gore ringaneri nche egento giokanda kwane etogosabirania abana bari ekero bakare esukuru tubakwanira asichinka chaitu kore n'omwana mukwanire nende omusabere nende omotene Nyasaye iga gukwana iga amang'ana aya mogokora namabi erinde onyare gokomosemi ng'a tigana namang'ana aya yense obwanchani obo bwense aire ense ng'ora mwaka nomente yo ering'ana erio ering'ana narimanyete kiara abana ekeoria ekibone ekino okubasabera bamanye amachiko a Nyasaye bane Nyasaye nere noe na obwanchani obo bakorigi bono batige baremereri bakore esukuru erinde baadaye na amatunda aya aja konyora omwanchi oye nari aja komanyora nere bw'inyuma bono bia mono nande Nyasaye tiga baremi gakiiga amakongo bono arororo bia mono okay mwacho muligereria twa igure chinsemo chionsi ibere chiomugano korwa ase omwana orio omonyaruka obeteka
goitwa na boigo na senke igase oyo kagire kumuitanere omuchiobo gaiga bono na bergi nkore migane yonsi pi ekemonko semia sabantu batoligereti na ekemo kelinga abana baito squeeze obwanchani bwa abana bake especially ababare under age was under 18 wabere very serious ska onye koro moibuli nande ko bwato mwana skagu tema sana kumanya mwana ogo motema sana kumukwanira igoro ya mangana igase njo squeeze are open tenge kale kalenja lenge nga ne siria nene sana squeeze karo kuligere none chi ebinyoro bito stokorwa obwanchani bwa abana be school mboro sana naye buno moibuli goteke jukumu yo kwandira mwana ogo elikumanya no enga ki chingendo chiae chire ese gutokanga kwa munyi gure ngana bwate embo ingebune yo sometimes tali okumuita sikuzi abale arano gukwanira umwaka nakwana gaiga nga abale arano nabo konyora no musigari ara gure bakibako mubwatia ina regeneration toliboniga that is why korunga generation Z igo asonsi tigankole kurwa sekenyore kiga kyantana ekegotoka ime mwaga mu ward egotoka ime not Mogrango constituency account ya Nyamira tomerana somuga no gocha chimakna tinkorko